Tsis tuaj tsis pub txhia lub sij hawm thiab yog hnub no yus xav tias yog yus vaj yus tsev ib yam nkaus xwb ne yog. Tsis tuaj yog tuaj zoo yog. Tej peb yuav qiv ob tug muam ntxiv thiab yog rau qhov tias hnub no peb qhab nab haus tsis qaug no peb haus mas los kuj muaj plaub tsib leeg thiab xav ua noob nees nrog peb cov ntxhais thiab yog li ntawd. Mas qiv tus muam Zuag Paj Xoom Lauj thiab saib yog, cov no yog peb cov ntxhais xwb yog. Peb tus muam zoo yog, tus muam Zuag Paj saib yog. Tsis tuaj saib yog, me ntxhais Zuag Paj. Los pab thiab yog, pab txiv ntxawm saib yog. Thiab tus muam zoo Xeem Tsab thiab yog. Tsis tuaj yog tus muam Zuag Paj thiab yog. Yog tus tsa tsa tes pem, qev ua ib hab los hoo rau saib yog peb tus muam yog. Tsis ua li cas ne, ua noob nees xwb yog. Tsis tuaj lawm hnub yuav txiv thiaj li thiaj pab ob lub tau hav ntoo ne yog thiaj tuav ne yog. Lam tso dag xwb yog, peb tus muam Xais Hmoob li yog, Mim li yog, yog tus zoo nkauj pem ne yog. Npaj npaj siab le peb cov tub hluas 15 xyoo ob zaug yog, xws li thaj Xais Ham thaj, Vam Choj Ham thaj, Ntxoov Xeeb Ham thaj, Ntsuab Yias Ham yog. Ua li cas peb tus muam Seev thiab tus muam Zoo yog. Tsis tsuas tos neb xwb yog. Thiaj li cov tub hluas 15 xyoo ob zaug thiaj li muaj npe kuv niam qhuav nyeem dhau na, npaj npaj siab ne yog. Tag nrho tag kis kom peb mus liaj teb kom los nag seb yog tau ob peb hnub no liaj qhuav tshaj plaws li na yog. Ua li cas peb ob tug ntxhais Xeem Tsab yog. Peb ob tug ntxhais txoj Xeem Hmoob Tsab yog, ua li cas neb mus ntev luaj thiab yog. Pog los, zoo pog los yog. Tsis tsuas yog tau peb tus muam xav tau nqa ntawm kuv tab sis mas kuv nyob ze kuv nqa rau nej ne yog. Yog li ntawd tsis pub xav lub sij hawm thiab, yuav muab pub rau peb cov txiv txoj Xeem Hmoob hais yog. Ob lub mas. Hauv li yog ob lub mas. Haus ua cas lawm los txeej los? Tsis pub xav lub sij hawm thiab yog tej. Tsis muaj qab tib kam lam haus. Tej yuav tsis pub xav lub sij hawm thiab yog, yog li ntawd peb cov Koj pib koj twb tias peb cov tub hluas yog tus thib ib yog thaj Xais Ham, yog tus thib ob yog thaj Vam Choj Ham, tus thib peb yog thaj Ntxoov Xeeb, tus thib plaub yog thaj Ntsuab Yias Ham yog. Nws nyob qhov twg thov caw seb yog. Peb tswv coj Xeem Hmoob Ham yog leej twg nyob thov caw ne yog, caw coob ne yog, noob leej xaus yog. Ua li cas yog? Nej puas nyob lawm yog? Yog leej twg na, thov caw ne yog. Caw coob peb cov thaj Ntxoov Xeeb yog, pom zaum pem ne yog. Tsis tshua ne yog, tau a nyuj rau yus ntag kom tag kis yus zuaj zog tuaj. Thaj Ntxoov Xeeb yog, thaj Vam Choj, thaj Xais Ham, tsis tshua ne yog, tsis pub xav lub sij hawm thiab yog. Tsis yog Xais yog thaj Tshuj Nthaiv yog, tab sis mas lawv sau ua Xais xwb ces thiaj li hu ua Xais xwb yog. Yog ntawd muab pub rau thaj Tshuj Nthaiv ua ntej seb yog. Nrog rau thaj Ntxoov Xeeb yog, thaj Vam Choj peb los yog nrog rau peb cov txiv thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub ntxhais los thiab, leej twg ho tias ub nyiam kev los yog lawv kuj sau tau sau ntawv los thiab na yog. Yog li ntawd rau ntawm yog cov tub ntxhais los ne koom kev los yog ne yog. Hnub no peb muaj qab tib kas haus tsis qaug lawm no.